Away, my people. Nothing person no go see for inside our obodo Nigeria. Good morning, afternoon, and evening. Depend on the place and the time wey you for dey watch me right now. Just give me 5 minutes, abeg. Give me 5 minutes of your time. Make I show some of una wey never see this video, make una see am. Na there you go take know say, you see this Baba God wey dey for ground, na merciful God indeed. So na all these things, na im God dey see for people hand. God dey always dey see our heart. Even when you no see my mind, know wetin I dey think, God dey see am. God, Baba God just dey for heaven, just dey look all of us. Fear some people wey dey for Nigeria. You know, some people wey dey inside Nigeria, fear them. And if you no fear them, fear who no fear them. Because the kind things wey dey see for inside our obodo Nigeria, you sef go dey shock. Like this one, e shock me. Like when I mean, e shock me. This man wey una dey see for here so, God, you are too merciful. This one now go tell you say, "God, forgive me," and you will see, you also forgive him. That's why you are Lord and Baba. Nobody fit be like you for this life. You be Alpha and the Omega. Na only you one dey forgive. Una see this man. This man dey use the name of God in vain. This man go carry Bible. He go say him dey broke. Him na pastor. He go dey preach. As he carry Bible dey preach, dey sing, people go dey give am money. If he finish for this location, he go go another location. Na so he go dey pray, he go dey sing with Bible for him hand. People go dey give am money. This man go dey pile am up. Na so he dey go from one place to another, one place to another, until this fateful day. I no know one join one. E come turn two. When dem come plus one, plus another one join am, come be one plus one is two. Na there God come talk say, na make me tell una say God, eh? God dey get patience for you. God will give you time. He go say you be armed robber, change. God go give you time. He go say you be adultery, change. He go give you time. God go say you be liar, change. He go give you time. He go give you time to change. This Baba God, he go give you a lot of time to change. Now when you no change, he don give you time, give you time, give you time. Don wait, you no change. God will now say, "I want to expose you. Enough is enough. Stop deceiving our people." That's why you dey see say all these people, we dey catch them at the end of the day. You know why? God don tire for them. Because God don give this man opportunity to change. God don give am money to rich. But no, because he's greedy, he keep on asking for more. He dey go more, he dey go more, he dey go more and more. Na wetin happen for this video be that. He's not satisfied. These kind people now, no matter wetin you give them for this life, there is not enough. They want more. Now these kind people, na im go fit take woman being take make money because you always want more. E get people wey no even dey see 1,000 eat a day with their family. But this man carry this money dey waka. He carry this money dey waka everywhere. When I mean money, money, make you get patience. No go anywhere because I want make you watch this video. This video wey I dey talk about, I want make you watch am, make you see money wey this man don gather. Money wey don reach family upon family to better, he still gather am dey waka. God say, "Your cup don full. Enough is enough. You can't deceive my people anymore." Na im God take expose this man. Now, if you never subscribe, just quickly, before you go watch this video, just smash that button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God go bless una for me. No forget to dey press the like button and also dey press the notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people you come see my video. Make you no forget, still dey follow me, dey share my video. Anytime wey I give you video, you see my video, just help me share am, make e for still go round. And please, it's free. You can talk. Leave your comment. Anything you think about the video wey I share reach your hand, or you watch my video, just leave your comment for the comment section. It's very important. Because that comment wey you leave, Other people go see your comment and learn from your word. You no know your word wey you talk go fit change somebody else life. That's why I dey always dey beg una say, anytime you watch any of my video, you are very free to leave your comment for the comment station. Say what is your mind about that video. Okay, guys. And if you get any video wey you want make I talk about, wey dey real, because here we dey bring breaking news and original news. We no dey carry bring news, okay? So just follow me, share my video, leave your comment for the comment station. Na una person, una girl at that Universe TV. And I go see una again for my next video. No go anywhere o. We get plenty video to talk about today. So I go see you for my next video. Make I no carry una attention comot. We still dey talk about this greedy man wey dey use God name in vain. E dey use God name dey play. E no suppose to. E carry Bible dey beg money from one area to another, from one state to one state, from one country, from one street to one street. Dey thief people money in the name of God. But the cup don full. Make una watch the video. See you guys later. Bye. Back. I swear, because the way you talk, Open that bag. Open this one. Leave her, leave her, leave her, leave her, make you do am, make you do am. Wetin be your sweat? Leave her, leave her, make you do am one by one. One by, okay, Vienna, okay, Vienna, okay, Vienna. We no go collect am. Where we see am? Na him be this one, na him be this one. Make dem see am. Na him be this one. If you go fed me where? If you go fed me ma bound. You want to see everything. What's this one? Na my church, na my church this thing na. Make we see that one. My church, you don finish. You know what this is, medicine. Bring this one. You know where people Bring this one. No people wey dey here. No people wey dey here. Why they do like that? Bring everything out. They dey worry you. Come on, bring everything out. They dey play with you for here. Open this one. Open this one. My money for church na. Hey, money for church. Wetin this security dey do for here now? Wetin now? Na my sweat dey dey see am now. Na my sweat dey dey. Open that bag, comot wetin dey there. Go to police station. Calm down, calm down. Come, one put my phone. That one. Wetin dey this now? Ego, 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 this thing. Na money be this one. Ego, ego. Na my sweat. No, make you open am. Make you open am. Make you open am. Make you open am. This is the beg you. You go church. Jesus. See money. See the kind of money you have, I still begging for money. Something dey that nylon. Money now. Open that thing. Open that thing. Open that thing. This one, this one. Dada, come on. Open that one. Bring them out. Bring them out. Bring them out. And this one, what is that? What is that? Open am. Okay, rubber. See the beg. See the beg for money. Look. See that money. See the beg. So after everything, he was handed over to police, Nigerian police for that matter. I don't trust them like that.